Girang kaya miyalo yagyang kaya kapakaisa-isa niya bukas sa sabutan tanurun. Ori panu Allah. Napya kay isa man so Allah. Sa ini bigyan ka ng susipat yan. Okay, nading kamay inang ka ori panu Allah nagyang kaya pagaloy tanu akakakapiri. Akabat talian ang kuto akababaling kakapaparatihan ka ku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagupya kay pananggilin yan kanu ang kutabuntalan. Apat teron ang tagut ng kaya tagut na mabalang sa osean yan. Dapat yan na osean yan. Nagyang kuto akapapan ang kutong kasi ku Allah subhanahu wa ta'ala. Udi nagyang kuto ikakapir ori panu Allah. Kita no amang uri panu Allah na isa pagilian kau kadnan ka Rabbul Alamin nagyang kanan aparat yang kanami igang mapapadalam ko titu siko puso ka aginan isa pagilian kau kadnan ka Rabbul Alamin gato santan wagyang ko kasabad ko katero Rasul sallallahu alaihi wasallam siko kiyat tubadaon sa mana ko basatan ron amranaw ay sa ipagilian kita no Allah subhanahu wa ta'ala na ang kanan akapaggiling-giling ang kanan apuso ka uri panu Allah subhanahu wa ta'ala na mala nagyang kutwa buntal o parati ang kanser kanyan bab sa miniigang rakatan ang kanan aparati aginan ibuntalan nang nga at ito mapapadalam ko muslim akakawasaan yan sa giyang kaya dunia ang ginan sa parati ako Allah subhanahu wa ta'ala nagyang kanan aparati na may kalimasyap o uri panu Allah uri na supisa katawan ko muslim nakapakay amakang gulaula sa giyang kaya keritan usang kaya kakampatauras at tigmanay al-kufra wa anwa'ihi subuntal akakakapiri agusok kalasinian uri na padiyan amana nasukaungkir agusok kalasinian uri panu Allah tanudan tanu mauri panu Allah subhanahu wa ta'ala ay samyak kalalasugan kita no malat tanudan tanurun ay imo lang tanurun ang mga muslim aginan sumapada na magkupusot tanu apteron at tauhid ay apteron at tauhid na ginan suka pa kay isa ko Allah subhanahu wa ta'ala kainde itatanunan ko kadnan tanwa Rabbul Alamin kasaktanian ititu ang gumigira-gira isang kaya kapapagugyaw tanu sang kaya dunia na isasapar ka ukadanan ka Rabbul Alamin sabab sa giyang kutwa sa sakatan yan nakakasuka pa kay isa ka ku Allah aginan din suka perat kaya tanong na mapapadadam kay tanong so titwa panarima apatero na akida makapalagid sa manang kanan at tauhid maanasiran ang kanan at tauhid akapakay sa isa ku Allah na ginadin suka kabaloy puso abaloy apanarima iyan nasu Allah subhanahu wa ta'ala nas kaniyan na isa sa Rabbul Alamin nagyuto kini sa parkitan Allah agyang kutwakan galabak ay kabatal agyang kanan kapakay sa isa ka ku Allah subhanahu wa ta'ala aginan so tigiran asyirk kapana kuto nagugyang kuto akakakapiri so Allah subhanahu wa ta'ala na inaluin yan apapakisabutan yang kumauri panian taman sa giyang kaya kapakapaging tautan sang kaya masatan yung mauri panu Allah at tigin manay walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budullaha wajtanibut tagut papakisabutan ukadnan tanwa Rabbul Alamin akan naubayam yakam bayan tanu sa giyang kaya dunia nakanaubatan tanun yan piabayai udi nabatan niya piakang gaya gumaya sa giyang kaya dunia aden api akasimbuang yan sang kaya mga tao aginan so tigiran asugu padamaan ang kaya kater Allah saben-sabenar asyo buam ya tiga so manipagtaw sa sugu ngayon to nagyakatawan wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kaya kapapaguyag-uyag sang kaya dunia kapapaging tao sa agyang kaya dunia na may kaso paratiang ka ading kamay ng ka nakapakaya kay kanaian mapakas sila iniyan sa uri panu Allah subhanahu wa ta'ala nagagawa katanong kadnan tanwa Rabbul Alamin na piya makasimbungan kay tanong sa mga nabi ay akulim pusunan ang nabi akatawan tanong aginan sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasabatan niya ng kotaw manipagtaw sabab saan di pa kasilay kung kapapaguyag-uyag yan sa giyang kaya dunia aganayron ay kisabat akakapukas sa uri panu Allah sa giyang kaya diniyan kakaikna inian kakada kung ayan yan aginan so titwa panarima iyan kung paratian yan ko Allah subhanahu wa ta'ala
nang kutwa ani abudullah masimbang ka su Allah uri na masimba niyo su Allah subhanahu wa ta'ala ginan suka pa kay sa isang kau ay girang kaya miyalo yagyang kaya pa kay sa isa niya bukas sa sabutan tanurun uri panu Allah napya kay sa isang man su Allah sa ini bigyan ka ng susipat yan okay nading kamay inang ka uri panu Allah nagyang kaya pagalitan wa kakakapiri akabat talian ang kutwa kababaling kakapaparatihan ka ku Allah subhanahu wa ta'ala wajtanibut tagut nagupyaki pananggilin yan kanwang kutabuntalan apat teron at tagut nang kaya tagut na mabalang sa ocean yan dapat yan na ocean yan nagyang kutwa kapapan ng kutong kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala udi nagyang kutay kakapir o ulipan wallah